wakin, ngkai ngkai a koro iai am ririki, 25 ni Maati, 2019, au tia n send naba ngkoe ko na tetekeraoi. Happy birthday, happy long life to you. Ko na tekeraoi natiu, N na tia n send naba. May you live long. Iriam ana kakawakin te Uea, my child. Ni bongin maium n te bong koraki. Happy birthday. Happy long life. Happy birthday. Nakoia kaain te utu ae kam kukurei ao e bane n te tairiki aio, kam na bane ni mauri. E a bon tei ngkanne n te tairiki aio n anga au karabwarabwa ma au kakaitau nakoia te utu ae ana utu te Riannaba, Te Tuatamaki ao Nei Ruta ao man ara itera naba ngaia. Kam tibwa rabwa n noran ami akoi n te tairiki aio. Mai moan te waaki ma ngkoananoa ni karokoa ngkai ao noran te kukuba ma tera, e a bon amwamwarake naba te aba mai moan te start ni karokoa ngkai. Kam tibwa rabwa n aron ami akoi ao tararuaan te utu ae e bane n roko n te tai aio. I nang nora aron te akoi ao te katauraoi ae bati. Ao ai bon au kakaitau naba nakoimi ni kabane n rokomi n te tairiki aio, ni kamarua aron tibura ae tangiraki ae Ten Tiontin. Kam bati n rabwa, ao au karabwarabwa riki nakon te MC, Taani Kuka, ao Taani Katangtang, n aron ami katauraoi are kam a tia ni katauraoia nakon te tairiki aio. Kam bati n rabwa, ao ai bon au taeka ni katekeraoi ma au kakaitau nakon tibura ae tangiraki, Ten Tiontin, e na tetekeraoi inanon rikirakena, e na rikirake bwa te teinimwaane ae ongotaeka irouia ana karo ma tinana, ao e na irianaki n te mauri, te raoi ao te tabomoa. Kam bati n rabwa riki ao au kakaitau riki ae bati n rokomi n te tairiki aio. Kam bati n rabwa. Aia. Kam rabwa, so, bwa e a riko, bwa e a, bwa e a.